okanye i-outing since bezawuhamba bazongena kwi-grade 1 kunyaka ozayo. Okay. I-Chief Malefane Primary School izinzephi? I-Chief Malefane Primary School inzinze eNtabethemba. eNtabethemba Midford Village. Okay. Uhambo lwenu lube njani? Khasincokolelo usukela kusasa niqale nayo nyathela phi ukuzothi ga ngoku? Kusasa xa sifika namhlanje siqale eSpare sayobamba i-breakfast khona nabantwana badlala phayana. Usuka apho sahamba nabo saya ngasekhasino but ke bekuvaliwe. Sasuka saya e-mall phaya eNonis Mall. Bahamba phaya e-mall sababonisa i-mall sangena kwi-shops. From there sabuya saya e-Pick n Pay. Saya e-Pick n Pay phaya e-Steers siyobatyisa i-lunch. And then from there sasuka seza apha ke. Okay. Mfundisi ngobani abanye ke otishala kunye nabazali ohamba nabo? Banomem apha, umem wabo ngumem Malo. Ndiphinde ndihambe nomnye uMiss Jafta. Ndihambe noMr Dondolo noMr Mshweshwe. All right. Andanoba bakhona abantwana abanokwazi uthetha embokweni bafane babulise. Molo mntanam. Molweni bazali, igama lam ndinguBukhulu. Ifani yam ndingumHawula. Okay. Kawumdala wena. Chief Malefane Primary School. Okay. Kawumdala wena ufuna uba yintoni? Ndifuna uba yinesi. Okay. All right. Nkosi kakhulu ke. Ngicela unike wesibini mfundisi. Ngathi bayabaleka. Maybe imizuzu ukubethe intsimbi ka-4 o'clock umphulaphuli sizama ukhangela abantwana bethu iminqweno yabo xa sele begqibile esikolweni ithini na. Mhlekazi, unjani? Igama lam uyandifane Mpondwana. Ndifunda e-Chief Malefane Primary School. Wena xa umdala ufuna ukuba yintoni? Pilot. Ufuna uba yipilot? Okay. Nkosi kakhulu ke siyabulela. Sibuyele kuwe ke mfundisi, chazela abazali pha emakhaya into kokuba nihambe kakuhle kambe nilungiselela ubuya nabantwana ngexesha. Alright. Siyabonga kakhulu bazali ngokusithemba nisikhulela abantwana benu, abantwana bethu. Sihambe kakuhle up to ga ngoku. Sisaqhuba kakuhle sibethele ugoduka ngoku. Alright. Nkosi kakhulu siyabulela. Re tsamaile hantle batswadi. Ho fihlela ha jwale re lokisetsa ho re shebisa dinaka ka hae jwale. Seo re neng re se tletse jwale se fihlella phethelong se re le mosikarong wa ditaba jwale re tla sheba ka hae. Oh bethuna siyabulela kakhulu. Bese ndicinga mhlambi ke njengoba uthethe isiXhosa bakhona bebese besithi ari utlwi rina ari utlwi. Nkosi kakhulu. Inokwenzeka naleyo ubana bakhona abatshileyo but ke most of them bakulanda bagqibile ngoku utyelelo bebelenza kunye nabantwana babuyela emakhaya bade bathetha nangelwimi ke pha eMidford eniloliva isiSotho. Batsamayile hantle bagotlela lapeng le bana ba sekolo. Re a leboha. Masambe mphulaphula sikhangela ba thini wena na kumjikelo wokugqibela. Imibuliso, we afternoon drive.